Awle, vawituk hi YouTube channel hang hmang thei dinga mi ṭhuoi tlungtu ei Pa Pathien kuoma lawmthu ei hril a, hi channel thlirtuhai po po ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu a nih. Hi YouTube channel siema umna san hi hang hril inla, lockdown a um leiin biekinhai inkhawm thei ta lovin ei hang um a. Chuong lai chun ei hotuhai, ICI headquarter secretary ta inthokin an hung ngaituo a. Biekinhai inkhawm thei ta naw khawmin Pathien thu hmun tin le ram tina kohranhaiin ei ngaithlak theina dingin tiin, online fe thlenga rawngbawlna nei dingin an hung ti a, secretary ministry a inthokin program hai chu hung siemin, ei lo zawm dinga an hung ti ang takin ei lo zawm a. Chuong lai zing chun hi lockdown vawi thum a hung umna hi a inthok hin secretary meeting nei a ni nawk a. Chutaka chun kohranhai ei umna hmun hi an ang seng naw a. Chuleiin chun biekin inkhawm dan amanih, hieng ang thu ruok hi chu local tin mawphurna ni el rem raw se tia an hung ti angin, chuong ang chun local Muolhoi sub headquarter local church committee chu tarik ni 15 May kum 2020 zing dar 7 khan committee nei a ni a. Chutaka chun sung tinhaiin Pathien thu, sungkuo maicham neiin Pathien thu le hla inpawlnahai ei lo nei zing lai khawmin a telpuia kohranhai activities ei nei ta naw el hi iengtin am ning a ta, tia ngaituona a umna chun committee chun hi YouTube channel fe thlengin Pathien thu le hla inpawl tlangna nei ding hi rem a ti a. Chuong ang tak chun a rel a, chu chun mawphurna, ieng channel am ei hmang ding, ieng tuta am ei hmang ding, iengtin am ei thaw ding tihai ruok chu mawphurna pek a nei a, chuonghai ngaituotu dingin. Chutaka chun Pro Pastor Upa Gospel Lalkanthar le Pu Chawnghmunlur Varte le Pu Lalchunghnung Faihriem le Muolhoi local Christian Thalai Pawlhai mawphurna a pek a. Chutaka mawphurna pek an ni ang taka a hmel hmu thei le hmang theia a hang um el ta hi mawphurtuhai po po chunga nasa takin local committee chun lawmthu a hril a. Chun hieng hun ṭha le hun lawmum mi pia remchang tak mi buotsai pektu ei Pathien kuoma khawm lawmthu ei hang hril a nih. Chuleiin hi channel fe thlenga Pathien thu hriltu le hlasaktuhai po poin malsawmna thar tak dawnga an hril theina ding le ngaithlatuhai po po khawmin thlarau le taksa malsawmna nasa tak an lo dawng theina dinga Pathien hmangruo poimaw tak ni dingin, Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin kan hlan a nih. Ṭawngṭaina nei ka tih. Aw Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le an za um hi khawvel a kan leng nga, an sedawng rama hin, ṭawngse phur rama hin, kan ti dan dan khawm kan inhem thei naw a. Hi lockdown hripui inleng leiin puongin a hung um a. Chu chun kohran mipuihai biekin a fe nuom hle unlang khawm kharin a hung um ta a. Chuong lai zing chun committee, local committee chun iengtin am ei kohranhai sung tin kuoma va fe thei naw inla khawm, biekinhai inkhawm thei naw inla khawm, Pathien thu le hla inpawl tlangna nei thei ta tia ngaituona inthuk tak neina chun hi YouTube channel hi siem inla, chutaka chun Pathien thu le hlahai inpawl tlangna ei nei theina dingin tia a rel ang tak le mawphurna latuhai kan hang sam tahai khan theitawp suo an hung lakna zarin vawituk huna hin hmang thei ding le hmel hmu theia a hang um el ta hi i ṭhuoinahai kan hang dawngna leiin lawmum kan tia lawmthu kan hril che a nih. Chuleiin chun hi lockdown hun sung, i biekina kan fe theina hun sung poa ṭangkai taka hi YouTube channel hi mi hmang pek ding khawm i kut thienghlima kan hlan che a. Lalpa, technical tienghai khawm problem lo um thei ngai a na, chuonghai po po khawm chun nangman iengkhawm buoina um loa hun hmangtuhai khawma malsawmna thar dawnga an hmang theina ding le ngaithlatuhai po po khawma thlarau le taksa malsawmna ropui tak kan dawng theina dinga i hming ropuina ding chauha hmangruo poimaw taka mi hmang pek dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen.